Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha área Kasnafar, Dili, suku Dare, postu administrativu Vera Cruz, hodi atualiza ba ita-boot sira liga ho despeju administrativu ne'ebé governu halo, ho objetivu ida maka atu salva komunidade sira husi dezastre naturál. Maluk sira, hanesan ita hotu akompaña antes ne'e, governu halo ona despeju administrativu ba komunidade sira iha área Fomento 2 nian, ne'ebé ita hotu hatene katak iha área risku ba dezastre. No ohin Sekretáriu Estadu SEATOU, Señór Germano Santa Brites Dias, halo mós despeju administrativu ba komunidade hamutuk uma-kain sia ne'ebé lokaliza iha área Kasnafar, ne'ebé ita hotu haree risku ba dezastre naturál tanba sira hela kedas iha mota ninin. Maluk sira, atu hatene kona-ba ne'e, ha'u sei halo entrevista ho Sekretáriu Estadu SEATOU, hodi esplika kona-ba prosesu despeju administrativu ne'ebé halo ohin. Loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak. Loron di'ak ba mós maluk rona-na'in no haree-na'in sira hotu. Sekretáriu Estadu, ohin halo tan despeju administrativu iha área Kasnafar nian. Sin, atividade ida-ne'e la'o nafatin hela de'it. Horisehik, horibainruak, ita halo iha ba maluk sira ne'ebé maka afetadu husi inundasaun ne'e, ita halo tiha ona. Iha karantina, i dadeer-saan, ita muda sira husi ne'ebá, maske hetan dezentendimentu entre membru governu ho nai deputadu sira, maibé iha diskusaun ne'e, biar atu hanesan mós, ita konsege to'o lokraik, ita muda sees maluk sira-ne'e ida-idak ba iha nia fatin. I nune'e ita lokraik fase halo mós kedas, para depois atividade sira seluk ne'ebé mak sei mosu mai iha fulan Juñu, Jullu nia laran, até Setembru. I horisehik kontinua ita halo rahun ba rakas sira ne'ebé mak iha mota laran, ne'ebé mak durante ne'e iha fulan hirak nia laran. Kuandu hetan inundasaun bee tama, horisehik ita halo rahun, i kontinua ohin ita halo rahun, husi dadeer to'o meiudia halo rahun hotu ona, i parte aldeia Moris Foun, iha Fomento nian, ba kraik entre ponte CPLP ho ponte 3 nia klaran. Entaun, iha ne'ebá hotu ona, mós hela ona, i para populasaun sira labele bá fali okupa iha fatin risku sira. I nune'e, lokraik ne'e kontinua ita mai fali iha área Kasnafar nian, suku Dare, ne'ebé mak iha ha'u-nia kotuk, ita-boot sira haree, iha uma-kain sia ne'e mós, Obras Públikas ho ekipa konjunta sira hotu, ami mai tau tiha ona markasaun iha kedas tempu fulan tolu ka haat liubá. Tanba ne'e ita fó hanoin antes tiha ona, para sira bele ida-idak muda ba sira-nia fatin, tama fali, fila fali ba sira-nia uma iha rai-hun ne'ebá. Para oin ne'e labele okupa, hodi interrompe fali trotoar ne'e, tau fali sira-nia ai-han ka produtu lokál iha fali trotoar nia leten, para depois estraga fali imajen estrada nian. I nune'e mós iha sira-nia kotuk, iha mós mota ninin kedas, bee mai, koitadu, sira bele bá hotu kraik. Nune'e mós iha parte lubuk ida, iha ne'e ne'e, iha uma-kain sia ne'e, i ohin horisehik ita mai avizu, ohin mós ita mai, ita husu para sira bele koopera ho Estadu, i ohin ita mai sira hasai ona sira sasán, i aproveita Obras Públikas. Ita husu tulun ba Obras Públikas, ekipamentus boot ne'e mai, ita halo rahun hotu barraka sira ne'ebé mak uza bloku, ita labele ho forsa hasai. Entaun mákina ne'e hasai, i agora daudaun iha nafatin ne'ebé mak livre, moos para ema hotu bele asesu ba iha fatin ne'e. Família uma-kain sia ne'e, sira ne'e hela de'it iha ne'e ka sira balun husi munisípiu seluk? Não, sira maioria hela povu iha área Kasnafar ne'e duni. Sira hela iha laran, iha ita-nia rai-hun ne'ebá, sira hela ne'ebá mak sira lori sira-nia barraka mai tau tan fali iha mota ibun ne'e. Aproveita fali rai-henek ne'ebé mak iha mota ibun ne'e mak sira hela bá. Maibé la'ós hela permanente. Só ke barraka sira hanesan ne'e ne'e kria hela imajen la di'ak iha ita-nia sidade kapitál ne'e. Liuliu iha mota ibun, mota ninin sira-ne'e, mosu hela risku, hamosu hela risku boot ba sira-nia vida. Tanba ne'e ita governu iha obrigasaun para atu salva nia povu sira, populasaun sira, husu ba sira para atu bele koopera ho Estadu, muda ba sira-nia fatin. Ita haree kona-ba dezentendimentu ne'ebé mosu entre governu no mós reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál. Karik ho dezentendimentu ne'ebé iha ne'e, solusaun ba ida-ne'e oinsá, karik husi parte governu ho Parlamentu Nasionál daudaun ne'e, depois de mosu dezentendimentu ne'e karik rezolve ona kestaun ne'e, ou karik ida-ne'e mós hanesan, depois de dezentendimentu ne'e mosu karik ida-ne'e mós impede servisu ita-boot nian ka? Ba nonu governu, servisu no programa ne'ebé mak ita hala'o ne'e, liuhusi administrasaun estatál, sei atu halo servisu de'it. Maske iha diskusaun, bele manas, hanusá, raan ne'e bele nakali, mas ulun ne'e malirin para atu deside buat ruma. Biar atu iha impedimentu ka dezentendimentu entre parlamentu, membru parlamentu sira, ka deputadu sira ho membru governu, liuliu SEATOU, la hamate espíritu servisu SEATOU nian iha sidade Dili, no mós ba munisípiu sira. Ita kontinua halo hela servisu de'it. Sé mak halo impedimentu, kontinua halo ba, mas servisu ne'e ha'u tenke halo. Ha'u halo, to'o buat ne'ebé maka programa no planu ne'ebé maka trasa tiha ona ka planeadu tiha ona ne'e, tenke atinje. Para sidade ne'e di'ak ba ema hotu-hotu. Para ema hotu-hotu tenke goza sidade ne'e ninia furak ba iha futuru ba ema hotu-hotu. Durante ne'e ita akompaña prosesu despeju administrativu lubuk ida iha ona Dili. Karik maioria maka konsege governu halo ona despeju administrativu no mais ou menus tuir fatin hira maka ita-boot identifika sei falta atu halo despeju administrativu ba oin ne'e? Agora daudaun despeju administrativu ne'e mak la'o ne'e, liuliu ba alargamentu sidade estrada ne'e mak husi ponte Kuluhun ne'e rezolvidu ona, hein tan kontinua fali husi ponte Maufelu ba Becora ba to'o terminál. Sira seluk loos hotu ona, mai hela uma-kain ida rua mak sei ladún kontente, sira hakarak lori ba tribunál, ba governu lori de'it ba, la iha problema. Hanesan povu iha direitu para atu lori governu ba tribunál, ne'e lori ba de'it. Karik sei sente dehan buat hotu ne'ebé mak governu halo ne'e ladún di'ak, bele lori ba. Importante maka governu nia devér atu selu ka atu troka buat ruma ne'e, governu labele viola. Buat ne'ebé maka governu halo, ka Estadu halo, liuhusi Obras Públikas, ne'e, governu nia servisu, husik para sira bele halo buat ruma, depois to'o kuandu lori ba halo ona termu aseitasaun la kontente ba, mak bele halo kontestasaun, karik labele hotu ba, lori ba tribunál. Maluk sira, hanesan ohin ami introdús ona ba ita-boot sira kona-ba komunidade uma-kain hamutuk sia ne'ebé daudaun ne'e SEATOU halo despeju administrativu iha área Kasnafar nian. Maioria komunidade sira-ne'e hela iha área Kasnafar duni. Maibé sira antes ne'e sira konstrui uma iha estrada ninin ne'e, ka besik mota ninin, ho nia objetivu maka atu loke negósiu. Tanba ne'e wainhira akontese despeju administrativu ladún fó impaktu, tanba sira muda de'it husi sira-nia uma ida daudaun ne'e, hodi fila fali ba sira-nia uma antigu ne'ebé daudaun ne'e, hanesan iha área parte sorin, estrada sorin, liman karuk, iha foho ne'ebá. Tanba ne'e maka ladún afeta ba prosesu despeju administrativu ne'ebé governu liuhusi SEATOU halo ba loron ohin nian. Maluk sira, tuir observasaun ne'ebé ami halo ne'e katak komunidade sira kontribui hodi sobu rasik sira-nia uma no hetan suporta husi Ministériu Obra Públika ne'ebé koloka ekipamentus hodi destroi uma sira ne'ebé konstrui ho moru ne'ebé todan uitoan, ne'e hetan apoiu husi MOP hodi halo destruisaun. Enkuantu ba kale no sasán sira ne'ebé seluk, komunidade afetadu sira apoiu hodi sobu rasik sira-nia hela fatin. Espera katak depois de governu halo despeju administrativu ba sira-nia fatin, governu mós sei responsabiliza hodi fó indemnizasaun ba kualkér sidadaun ne'ebé hetan despeju administrativu, nune'e sira bele konstrui fila fali sira-nia hela fatin. Lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.